Hola chicos, ¿cómo están? ¿Cómo andan? Espero que les haya gustado mucho la canción que hicimos el otro día de La Granja. Y ahora quiero cantar una canción con ustedes para que usemos un poquito las manitos. ¿Sí? Bien fácil, bien cortito. Escuchen cómo dice. Saco una manito, la hago bailar, la cierro, la abro y la vuelvo a guardar. Saco otra manito. Saco otra manito, la hago bailar, la cierro, la abro y la vuelvo a guardar. Ahora decimos, saco dos manitos. Saco dos manitos, las hago bailar, las cierro, las abro y las vuelvo a guardar. Muy bien. Espero que se pueda aprender la canción. Y ahora vamos a usar el cuadernillo en la parte de música, ¿sí? La parte que hay algunos dibujitos. Quiero explicarles algo. ¿Saben? Alrededor nuestro hay un montón de sonidos, montón de sonidos. En la primera hoja, después de la carátula, ustedes van a ver dibujado, hay algunas cosas, ¿sí? Y lo primero que quiero que presten atención es que vean y escuchen ahora qué sonido va a aparecer. Presten atención. Escuchen, presten atención. Muy bien. Ahora van a buscar en su hojita el dibujo que representa a eso que ustedes escucharon recién. ¿Sí? ¿Se animan? Y si lo encuentran y está ahí, lo pintan. Les doy un segundo para que ustedes lo pinten. Pueden pedir ayuda a mamá, papá. ¿Ya está? Ahora voy a poner otro. A ver, tienen que prestar mucha atención. Desen cuerdita en las orejas. Para escuchar bien. Otro sonido, escuchen. A ver, qué bien. ¿Me da miedo a mí a ustedes? Muy bien. Ahora vamos a volver a mirar nuestra hoja y vamos a ver si encontramos el dibujo que representa eso que escuchamos recién. ¿Sí? Les doy un segundo para que ustedes miren su cuadernito. Y mientras yo voy a preparar el último sonido que voy a poner. A ver. ¿Ya está? ¿Ya lo encontraron? ¿Ya lo pintaron? Ahora voy a poner otro sonido. Este es el último. A ver si ustedes reconocen qué es esto. Escuchen bien. Atención. Creo que es bastante fácil, ¿eh? Bueno, vamos a ver de nuevo nuestro cuadernillo, a ver si ustedes pueden ver eso que estábamos escuchando recién. ¿Sí? Si todo salió bien, tenía que estar pintado. En ese dibujo tienen ustedes, en esa hoja, perdón, tienen un gallo. El gallo lo pintaron, que fue lo primero que escuchamos. Lo segundo que escuchamos fue un lobo. Ya lo pintaron también. Y esto último eran gatitos que escucharon. ¿Sí? Así que bueno, espero que les haya gustado la actividad y nos vemos la próxima clase. Chao, pórtense bien.